Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esin. Bugün sizlerle bir saç videosu paylaşacağım. Saçlarımızın daha da çok uzamasını, daha az dökülmesini, daha az kırılmasını, güçlenmesini, canlanmasını istiyorsanız gerçekten çok güzel çözümler buldum. Bir tanesi benim uzun zamandır yaptığım bir yöntem. Bir diğeri ise ilk olarak anlatacağım ise daha yeni başlamış olduğum bir şey ama hepimizin bildiği çok güzel, mucizevi karışımlar var. Bu videoda market ürünleri, Gratis'ten, Watsons'tan almış olduğumuz şampuanlar, bakım kremleri olmayacak. Sadece doğal ürünler olacak, doğal yağlar olacak ve onun dışında biliyor musunuz, bilmiyor musunuz emin değilim ama bir tane daha bir yöntemim var. İlk olarak söyleyeceğim yöntem benim daha yeni yapmaya başlamış olduğum yöntem. Onu baştan söyleyeyim ama gerçekten faydalarını bildiğimiz şeylerden oluşuyor. Hemen başlayayım. İlk önce bu Bemix ampul aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu benim ikinci alışım ve görmüş olduğunuz gibi bir tane kullandım. Bemix ampul aldım. Bemix'in faydasını biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta şampuanla falan karıştırıyorlarmış ama onu da denemiştim. Şampuanın kokusunu biraz böyle değiştirdiği için ben çok hoşlanmadım açıkçası. O yüzden artık eklemiyorum. O yüzden şimdi böyle haftada bir olarak uyguladığım güzel böyle yoğun bir kür var. Onun içerisine katıyorum. İlk olarak bu Bemix'i aldım. Daha sonra bu Evigen ampulden aldım. Bu da E vitamini içeriyor. Bundan aldım. Ve bir diğer aldığım ise Bepanthen arkadaşlar. Bunların hepsini ampul olarak aldım arkadaşlar. Hepsinden birer ampul kırıyoruz. Daha sonra içerisinde de böyle yine aynı miktarda yani bir çay kaşığı kadar. Eğer saçlarınız uzunsa bir tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Badem yağı kullanıyorum. Tatlı badem yağı da olabilir, badem yağı da olabilir, fark etmez. Bendeki bu, bunu kullanıyorum. Ve yine daha sonra içerisine bu Hindistan cevizi yağından kullanıyorum. Bendeki Life'in Hindistan cevizi yağı. İçerisine bunu kullanıyorum. Hepsini güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve saçımızda uyguluyoruz. Durabildiği kadar dursun arkadaşlar. 1 saat, 2 saat, 2,5 saat dursun. Ne kadar çok durursa o kadar iyi. Çok eski yöntemlere dayanıyor aslında bunlar. Çünkü çok eskiden beri bildiğimiz şeyler ama bir türlü ben bunları böyle karıştırmadım. Aslında içerisinde farklı sizin kullandığınız, memnun kaldığınız yağlar da ekleyebilirsiniz. Ama ben bu 5'ini ekliyorum ve gayet de memnunum. Hepsini karıştırdıktan sonra saçıma sürüyorum. Dediğim gibi 2-2,5-3 saat kalıyor saçımda ve daha sonra yıkıyorum. Biraz böyle yağlardan karışan bir işlem olduğu için, böyle bir yoğun bakım kürü olduğu için arındırma sırasında birazcık zorluk çekebilirsiniz. O yüzden ilk önce şampuanınızı kuru saçınıza, yani ıslatmamış olduğunuz saçınıza sürün. O şekilde arındırmaya çalışın. Daha sonra normal şampuanlamaya devam edersiniz. Peki bu kürün nasıl faydaları olacak arkadaşlar? Bu kür sayesinde arkadaşlar saçlarımızın dökülmesi azalıyor. Daha canlı, daha parlak ve daha dolgun oluyor. İnanın bana zaten bunlar dediğim gibi bildiğiniz ürünler olduğu için bunların hepsini karıştırıp saçınıza sürdüğünüzü düşünün. Gerçekten çok iyi sonuçlar alıyorsunuz. Ben memnun kalmayacağınızı düşünmüyorum. En azından bir kere şans verin ve bir kere banyodan sonra saçınızdaki o hissiyatı göreceksiniz zaten. Yumuşacık oluyor, güçlenmeye başlıyor ama bu tarz şeyleri, bakım ürünlerini sürekli yapmak gerekiyor. Yani vazgeçmemeniz gerekiyor. Bir kez yapıp daha sonra yapmamazlık yapmayın arkadaşlar. Ben bunu haftada bir olarak uyguluyorum. Çünkü çok fazla yoğun olduğu için bu bakım kürleri bir olarak uyguluyorum bunu. Daha sonrasında normalde ben banyoda maske de yapıyordum saçıma. Saç kreminden sonra uyguladığım bir bakım maskem de vardı. Ama bunları yaptıktan sonra ben bakım maskesi uygulamıyorum açıkçası. Sadece şampuanım ve saç kremimi kullanıyorum. Daha sonra çıkıyorum çünkü bakım kremine ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle memnun kalacağınızı düşündüğüm bu 5 tane ürün. Bunu mutlaka ama mutlaka denemenizi istiyorum. Çünkü gerçekten çok memnun kalacağınıza inanıyorum. Eğer saçlarınızın güleşmesini istiyorsanız, daha canlı olmasını istiyorsanız, daha dökülmeyen saçlar olsun istiyorsanız mutlaka deneyin bu yöntemimi. İkinci olarak göstereceğim yöntemim ise bunu ben daha önce yaptım. Yani uzun bir süredir devam ettim. Daha önceki saç bakım videolarımda da mutlaka anlattığım şeylerden bir tanesi soğan suyu arkadaşlar. Soğan suyunun çok güzel özellikleri var. Nedir bunlar? Özellikle saçlarınızı uzatmak istiyorsanız
soğan suyunu mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Soğan suyu saçımı kokutur, işte kokar saçım, çok zor arınır vesaire diye asla düşünmeyin. Çünkü duştan sonra hiçbir şekilde soğanın kokusu kalmıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Soğan suyunu yapmamız için bir tane soğana ihtiyacımız var. Soğanı güzelce kabuklarından soyuyoruz ve daha sonra 2'ye veya 4'e kesebilirsiniz. Göz kararı soğanın üzerine geçecek kadar su koyuyorsunuz ve onları kaynatmaya başlıyorsunuz. Fokur fokur olduğunda bir 5-6 dakika daha kaynatmanız gerekiyor. Ondan sonra suyu zaten göreceksiniz, rengi sapsarı oluyor. Direkt sapsarı bir su oluyor. Daha sonra onu ılımaya bırakıyoruz. Ilıdıktan sonra, yani buz gibi olmamalı, ılık olmalı. Ilıdıktan sonra da bütün saçımıza soğan suyunu döküyoruz. Hepsini döküyoruz soğan suyunu saçımıza. Suyun fazlalığını aldıktan sonra saçımızı topluyoruz. O şekilde en az yarım saat, 1 saat kalması gerekiyor. Ve daha sonra yıkıyorsunuz. Zaten koku olayı dediğim gibi asla hiç kalmadı yani benim saçımda. Hiç kokuyla ilgili bir problem yaşamadım. Eğer öyle bir çekingenliğiniz varsa soğan suyunun kokusu kalacak vesaire diye asla düşünmeyin. Çünkü kokusu hiç kalmıyor. Yıkandıktan sonra tertemiz çıkıyorsunuz. Soğan suyunun esas etkisi dediğim gibi saçları uzatmak. Ve soğan biliyorsunuz ki antibakteriyel olduğu için de saç derisindeki işte kepeklenmeyi vesaire engellemiş oluyor. Ama esas derdiniz saç uzatmaksa bunu deneyin ve ekstra bakım yapmak da istiyorsanız bu saymış olduğum bu ampulleri, badem yağını ve Hindistan cevizi yağını kullanmalısınız. İsterseniz ikisini de yapabilirsiniz. Yani haftada bir bunu uygulayıp diğer günde soğan suyu yapabilirsiniz. Soğan suyunu şöyle söyleyeyim. Yine bunda da olduğu gibi uzun süre yapmış olmanız gerekiyor. Yani en az 1,5 ay kadar yapmış olmanız gerekiyor. Ve 1,5 ayın sonunda emin olun ki farkı göreceksiniz. Ama tabii ki de sürekli yapmanız gerekiyor. Yani bunu bir düzene oturtmanız gerekiyor. Düzenli bir şekilde yaptıktan sonra İnanın ki farkı göreceksiniz. Çünkü çok güzel bir şekilde saçları uzatıyor. Eğer kepek problemleriniz varsa yavaş yavaş bunları da azaltıyor. Zaten böyle 2-3 kullanımdan sonra saçlardaki farkı göreceksiniz. Ben bu ikisinden de memnun kalacağınızı düşünüyorum. Benim kullanıp da memnun olduğum yöntemler bunlar. Dediğim gibi soğan suyu saç uzatmaya, bu saydıklarım ise saçlarınızı güçlendirmeye, daha canlı, daha dolgun yapmaya yarıyor arkadaşlar. Dilerseniz ikisini bir kullanabilirsiniz. Hem doğal yöntemler olduğu için de çok daha fazla güvenilir arkadaşlar ve dediğim gibi çok kolay bir şekilde ulaşabileceğiniz şeylerden bir tanesi. Hepsi bunlar zaten eczanelerde satılıyor hepsi. Ve soğan suyu da zaten hepimizin evinde mutlaka soğan vardır. Bir tane soğan haftada bir saçınız için ayırırsanız ve bunları da yaparsanız emin olun ki 1,5 ayın sonunda çok daha farklı saçlarınız olduğunu fark edeceksiniz. Ve benim bugün sizlere anlatmak istediğim 2 tane yöntemim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.